好，我们来看这篇 RA 啊，它的标题呢叫做 Tube-shaped microbot。Tube-shaped microbot 啊，这是 YouTube 的 Tube。那这个题目呢稍微难了一点点，因为当中有一些生词啊，我们来仔细看一下。先看它的第一句，叫做 Each tube-shaped microbot is a sandwich of three materials。哎，注意这个地方 tube-shaped 读起来稍微拗口一点啊，多读两遍 tube-shaped 啊 microbot 小机器人，微型机器人 microbot。is a sandwich of three materials 啊，这个不是三明治啊，跟三明治没什么关系，它指的是被三层物品加起来这样子啊，很形象的说像一个三明治一样。来再看下一句，下一句当中首当其冲有这样的一个词啊，叫做 a graphene 啊，注意看 graphene，OK，ph 发 f 的音 ，a graphene outer layer which binds to heavy metals 啊，一个是 graphene， 另外一个是 binds，b-i-n-d binds。Alright, binds 指的是连接。这个 graphene 呢，其实单词差与不差意义并不大，因为翻译成中文它是一个专有名词，叫做石墨烯。Alright, so a graphene outer layer which binds to heavy metals. 再看下一句 ，a middle layer of nickel which gives the bots magnetic polarity, so they can be put through wastewater with magnets. 啊，也是有拗口的地方。首先看第一个词 nickel 应该是镍啊。金属的那个镍，然后呢 ，which gives the bots magnetic polarity。magnetic 这个是有磁性的 magnetic polarity 极啊，这个连起来呢就是磁极啊，磁铁的两个极啊，磁极就是这个 polarity。So they can be pulled， 这个 pulled 你可以稍微拉长一点点，表示重读。So they can be pulled through wastewater with magnets。magnets 磁铁是名词啊 ，magnets 注意这个 g 不要读得很重，不要读成 magnet 啊，这不好听了 magnets。来看最后一句 ，and platinum inside for propulsion。啊，我先读到这里，这是一句话。Platinum 指的是铂金啊，这个也是 ti 的话呢，不要读得很重，不要读成 platinum 啊，不好听，把它浊化一下 platinum。哎，标准来读的话呢，这个 ti 基本上是听不见的，舌尖顶到上颚，然后发一个鼻音就可以了 platinum。Alright, platinum。And platinum inside for propulsion 指的是推进力。Just add a bit of peroxide to the wastewater.And it will react with the platinum to form water and oxygen bubbles, which propel the tubes along. 好，先注意一下单词啊 ，peroxide 过氧化氢啊，这个其实翻译不翻译无所谓了，除非你是这种专业的学生啊，不然的话没有什么意义。但注意它的发音 peroxide，然后接下来呢 ，platinum 再次出现 to form water and oxygen 是氧气的意思。所以在这里面呢，别忘了重读 to form water and oxygen bubbles， 氧气的泡泡啊，氧气泡 oxygen bubbles which propel the tubes along， 注意节奏 which propel the tubes along。Alright， 这是我们这道题，相对难读一点，希望大家能多读几遍啊。